Wspólno Europa. No ale są my w tej Europie już gryfnych pora lot, a zaroski po naszym wkludzeniu się do nich ludzie na poczcie samono sprawiać wice. I teraz mi się wspomniało, że nie tak dawno trafili się we Brukseli, we ichniejszym szynku, Italiok, Francuz i nasz Polok. Po worych dobrych lagach napoczynałem się asić swoimi babami. Wiecie, chłopy, to tak mają. Ale tak jakoś ich bodlało i festelnie złośliwie. Moja babeczka jest nikej Rzym albo Wenecjo. Swoje roki mo, nie jest modo, ale piękno, padł ten Italiok. No i co, pyta się Polok, jest co się na nią dziwować, jest? A jest się na co dziwować, tyle, co jeśli tyż już festelnie bez inszych wandrusów, turystów pozwiedzano, padł na to Italiok. A moja babeczka jest hobbycołki Paryż i ta wieża Eiffla. W to by powiedział, że jest ci tako staro, kiej ci w niej tyle uciechy szpasowności, rządzi ten żaboja. I pewnikiem tako szlangowa, ja, nikiej ta wieża Eiffla, wraził się do gotki, rzucajcie nasz Polok. Kaj tam. Ona jest ino tako łoskrociono. No a ta twoja jako jest? Pytają się dorośli tego Poloka. Co bym by zagadał? Moja staro jest podano na Wisła albo na Brynno, albo Szczyt, padł Polok. Wszystko gryfne, szykowno okolica, tyle co pierunowo dziura. No i kuknijcie, dopiero 5 lat sumy w tej Europie, a nasze ludzie się takie światowce zrobili, nie? Eugen z Pnioku.